Apni kiman ta bosti khota kuribo pare? Acha. Janabi. Choita bosti la khota. Hoi. Nang arong le ale. Nang ani ngani taphang mo khasa pu. Nang ding bo mo chu roka ngan, roka isa me, sa kai mo me, tung kai mo me. No, ai pa nang wai lamu ya wan ma, lai nu ya tu wang form tu wete mi jak lap reli. Ai pa kang wai ba ba chun pan lu le mi ya tega, form si jak tega. Ayong li ai ngai. Nang mai mai tai khia. Tai wa. Chali nau si. Mai miang o. Bhal ase koa. Beautiful idea na. Beautiful koi na. Etu bi ase. Beautiful idea. Etu bi. Etu best English. Hoi, hoi. Bhat khaise kina ko? Khana khata hai. Khana khata hai. Brr. Brr. Ena koi. Brr. Na. Brr. Tai ahise na. Lap khan na. Larber khan bisarise koile. Sotte. Apni kiman ta bosti khota kuribo pare? Moi Longwa la bosti kotha bi janibo. Aro Tang laga bi hunibo, janibo. Aro Tan laga bi janibo. Kobole pare, kobole. Jana huna nohoi na apni kobole pare? Paribo. Aro ki ki bosti, Chan la, Tang la, hoi. Longwa la, hoi. Aro Sang la? Hoi. Sang laga bi olop solop tu jane. Wangla, Wangla aro Hongphui tu osor. Wangla osor hoile bi etu khan la iman najane. Acha. Huna tu hunibo. Acha. Aro Phoptong la? Phoptong la tu ni logot thaka ase. Jane. Aro dusra? Dusra aro Pungkung la kotha bi olop side side te thake. Moi Pungkung la kotha kile janise ne kobi. Hajira kuri kena khai thaka ase moi. Takhan dhan katibo aro kheti katibo. Etu jaga te jai thaka para Pungkung la kotha tu ekdom tu na. Hoile bi etu khan la olop olop janibo ase. Acha. Jana bi. Choita bosti la kotha ase. Hoi, hoi. Aro dusra eko ase? Dusra bosti la. Topo? Nai, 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 etu khan olop najanibo. Sangla, Sangla jani? Sang laga bi huna bi hunibo. Hoi, olop janibo. Yate di thaka para na. Di log kuri thaka para. Ku kulna bi jani? Moi jana jana tu sob etu ama khan Mon side, Mon area na. Aro Phomching area, Tohok area. Etu khan la kotha janibo. Thik ase. Moi ke first apni toh asol bosti toh Senga Chingyu. Etu tui la jonam kura aro kotha bi Senga Chingyu toh apni la asol kotha ase. Nohoile etia etu Tokhok village te ase. Tokhok village te toh besi bhag Phoptong la kotha kuri toh na. Toh Phoptong la kotha ekta duita koina hunabi na. Phoptong la kotha toh bhal toh bhal ase de. Kobi na. Manu ke na. Phoptong la kotha kobi. Manu logote Phoptong la kotha koa toh bhal bi pai ase. Chani nanga akha tangai. Etu bhal ase. Aro bhat khaise toh kina? Han ha meng tau. Han ha meng patau. Yang ling meng patau. Tusa etu Longwa kotha, Longwa kotha koise. Longwa kotha, Longwa kotha para toh. Kut jabo? Nang arong le ale. Nang ani ngani taphang mo khasa pu. Nang ding bo mo chu roka ngan, roka isa me, sa kai mo me, tung kai mo me. Ekdom Longwa khan koa nisina koi. Thik ase, aro ekta Chan la kotha bi pari hoise na apni na. To Chan la ekta dialogue mari sabi na. Ini funny khan hoibi ki hobi. Ai pa nang mai mai taisa. Nang wai mai mai tai tong ya. Ai pa nang wai umya piang le. Nang wai khachak khumai na sang man yang. Nang wai khachak khumai yang. Bot bok tha tha pasa bo khumai te yo. Chan la kotha. Oi, insult kora nohoi, etu eni funny ase. Aro Chan la kotha, etu moi koi dibo bia pabole nohoi. Moi jana jana na. Moi dikhise koa nohoi kana. Ki ase, funny? Oi, funny. Now, ai pa nang wai lamu ya wan ma lai nu ya tu wang phom tu te mi jak lap reli. Ai pa kang oi ba ba chun pan lu le mya tega. Form 6 jak tega. Form 6. Form 6. English. English kotha pra. Hoi. 6 to English. Form 6 jak tega. Jan manu khan sa toh bia napabi, is part of jokes ase. Etu bia pabole nohoi, insult kura la nohoi, eni jokes kura la ase. Acha, tang la kotha kuribi etia. Nang chem mok chem ha ngai. Nang ayong li ai ngai. Nang mai mai tai khia. Tai wa. Nang chem mok chem ha ngo ngai. Ai pa nang mai tia. Bishi bhal. Acha, aro ekta kotha, Sangla toh kobole pare? Sangla toh iman kobole naparu. Ene ekta duita words try kuri sabi. Nai, nai, huna toh huni toh. Bhat khaise koto na, ha dau, ling dau, ena koise. Aru thik ase, etia apni koise, Pongkong la bi alop salop toh jani koise. Apni chokra thaka time te tate phale jai thaki na. Thik ase, Pongkong la alop koi dibi na. Pongkong la kotha toh. Chem, chem mok chem ha ngome. Na, na koa toh tui koa ase, bhabna ase. Na, na, na ta chem la min me. Ni lo ki nam ase. A sim, a sim mango me. Na bi koi. Kunla khoroi thakise. Thik ase. Pongkong la kotha para. Chukri, apni iman sundur dikhi. Etu koise. Chali nausi. Mai miango. Bhal ase koa. Nausi mai miango. Thik ase, aro ekta toh moikhan etu toh ami khan la local language ase na, etu khan sob toh. Toh Hindi aro English toh olop toh jani ro na. Acha, thik ase. English word apni jana kobi na. English ko toh. Apni para jana na. Etu kobi. English para kotha kobi koa. Hoi. Olop jana jana na. Hoi, hoi. English toh, English para toh, "What is your name?" Matlab, naam ki hai? Come, come. Come, come. Aibi, aibi na. Go, go. Go, go, jabi na. Aro bishi. Thank you, sorry, etu khan toh English hi. Hoi, thank you, sorry bi toh ase. Aro beautiful idea na. Beautiful koi na. Etu bi ase. Beautiful idea. Etu bi. Etu toh best English. Hoi, hoi. Aro thank you koile bi, thank you koile toh welcome. Etu bi English. First te apni mobile te kotha kura de. Manu khan bishi English koi toh. Toh tui bi ki English koi? Hello. Hello, hello koi. Hello na first English. Etu bi hosa ase. Acha. Thik ase. Etu toh English ase. Etia apni English la bi bishi koise. Hindi bi jani? Hindi bi, apni logot ki naam ase, ki ki tu ni janibo. Acha, to Hindi olop koi sabi na. मैं, आपका क्या नाम है? क्या काम करता है? Aro kaha jayega? Atara, atara, atara baitho. Acha, thik ase. Hindi pra kina ko? Apni Hindi pra kun lote bi ekbar bi kotha kuri saise? Kura nai. Nohoile tui etia tak kun lote bi Hindi pra kotha kura nai? Kura nai. To Hindi to kot pra janise? Moi berai thaka time te olop olop etu koa toh moi proof loa na, etu hobo pare. Ki naam ase koa hobo pare. Aro kot jabo koa hobo pare. Koina eni jani loise. Hindi pra bhat khaise kina ko? Khana khata hai. Khana khata hai. Thik ase. Acha, Hindi pra na, aji to ki kam kuro to kina ko? दिन में क्या काम करेगा? Acha. क्या करेगा? Thik ase. Acha, Hindi, English duita bi olop olop to jani na. Apni manu ne ekdam pura najanile bi life save kuribole seman to jani ase to, hoi na nohoi? Morai dibo koile to jane bole. To apni na, etia on camera ni jokes ekta kuri sabi na. Moi jokes mari dibo, maribole ase. Etia kotha bi na, Hindi kenika koi, aro olop olop hoile bi moi ke khushi dia, aro Nagamese kenika koi, aro Senga kotha kenika, Tang kotha kenika koi, ki ki janise koa na, etu ke moi khushi paise. Aro ama khan pala na, etu mo, aro sakoli, aro gahori, aro kokot kenika hala kuri, etu kurile hobo. First te moi ki awaz ko apni kobi na. Apni ki la awaz bishi bhal kore? Kuri sabi. Ni goru hobi, gahori hobi, aro kokot kenika hala kuri, etu kobi moi ke ena dibi na, moi bi apni ke khushi dibo aro. Acha, to kutta kina hala kore? Kutta to? Brrr. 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 Ena kore. Aro olop bacha khan tu na. Brrr. Brrr. Aro dangor khan tu. Brrr. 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 Tai khushi paile, etu kukur ke bi etu khushi pa gusa wala alag ase to. Aro tai biya paise koi na. Brrr. Brrr. Ena koi. Aro tai olop nomen na, tai etu malik ase, etu baba ahise, ma ahise, koi to, brrr, brrr, ena koi, brrr, na, brrr, tai ahise na, aji ma ahise, baba ahise, koi na to, brrr, ena koi, brrr, aru gusa la, brrr, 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 ena koi, brrr, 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 ena koi. Aru khushi pale, jani jai pra koa tu tai. Khushi pale to, brrr, brrr, ena hala koi. Acha to, kutta la iman bhal bhal awaz korise. Kutta ba ekbar bi kamurise tui ke? Kamura nai. Acha, thik ase. Thik ase, pili la awaz kuribo pare? Pili. Paribo. Kuri sabi na ekbar. Mimi na. Oi, oi. Thik ase, thik ase, pili na, pili kina kobo? Tai chakra kura time te kina awaz kure? Pili chakra kuri na, etu time te kina awaz kure? Acha, thik ase. To any normal time te kina hala kure? Manga type na. Eneka normal. Acha, thik ase. Guru la bi pari hoise na. Guru to kina hala kure? Guru to, etu guru hala kura to, mota howa to. Mota. Tai gusa olabi, aro tai sathi khan bicharibi. Tai laga love khan na, lover khan bicharise koile. Sotte. Eneka koi tu. Aro ma khan tu kine halka bacha bichari kena na. Ena koile, "Meh!" kobo aro, "Meh!" Na la ko. Acha. Etu hosa bi hobo pare. Ena bi hala kuri thakibo pare. Apni sakuli la bi awaz to kuribole pare koise na. To sakuli kina awaz kure? Especially sakuli gussa olai nohoi. Etu apni kina awaz kure? Etu tai mota chokra khan na, mota khan chakra kurise aro tai khushi paise aro gussa olaise koile, pu, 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 pa, eneka bi koi, pu, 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 be, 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 eneka hala kuri tu. Hap, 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 tu ki meaning ase najani na, moikhan tu na. Tai gussa olaise. Aro tai jaga pongja nai na. Side side te alag alag te bandise. Aro tai ekla alag bandi, aro ma khan alag te bandise. Aro tai sathi khan alag te bandise. Koile gussa olaise. Be, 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 phe, phe, phe. Eneka bi hala kore. Be, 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 na. Na hala kore. Ma ka tu. Aro bacha tu. Etu bacha ase de. Aro chokra tu. Thik ase. Acha, etu gahori tu awaz kuribole jane, gahori la. Gahori awaz kuribo jane, gahori la. Gahori janibo. Acha, thik ase. Khali etu gahori la etu kobi. Bishi common ekta ase gahori la. Tai phuk laga time te kene hala kore gahori? Phuk laga time te. Phuk laga time te tu koi na na. Etu tai eneka olop phuk laga time te eneka hala kuri kena aste hala hala kuri na toh aro bishi gussa olaise aro tana khela nai. Hoile toh, koina bishi gussa olai na, bhat khabole bi aram napabo. Tai ke ketia bhat khelabo, etu time te tai nomen na, tai rukhi jabo. Bhat khela nai, tana khela nai koile tu, etu thali sali bi na, eneka drum mara nishina, param, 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 koina, bishi manu ke gussa olabole di. Aro khali tai jani kena, khali ke aro tai ekdam theng para chapai kena na, awaz disturb dibo bhabna ekta. Thik ase, murgi la bi awaz to olop olop jani na? Na? Acha, murgi kina kobo? Ekdam achanak te murgi khan hala kuri nohoi. Kiba kibi jungle laga bi ase. Nai. Hala kura toh. Aro ama ghor la murgi, manu ba takhan te marise nohole kiba ekta hoise koile hala kuri na murgi. Etu kina hala kuri? Ekdam khok khok lak. Ena. Khok khok. Ena koi. Etu toh bishi gara murgi etu toh. Etu pai dekhabo. Etu olop, etu huru khan na. Aro tai polai jabo koile. etu uri ja. Oi, etu ase. Thik ase. Etu chunga bonai kena ek baar viral hoise na? Etu type ase. Dikhise na chunga bona toh? Beautiful idea na? Hoi, beautiful idea. Oi, hoi, pura para ase koa etu, etu hoise pata ase. Etu pata bi. Acha, thik ase. Etu hoise. Bishi, thik ase. Etu pata ase. Thik ase na? Thik ase, janwar khan la bishi sound hunai dise, aro moi bi bishi enjoy kuri ase. I hope sa khan bi enjoy kuribo. Thik ase. Etia moi ekta kotha kuribole mon howa toh, apni etu khan sound khan toh bishi ulai dise, bishi khushi paise na? Hoi, khushi paise, khushi. Public aro views khan, oh, sorry, audience, ami khan la, ami khan de sa, video sa khan na. Aro bishi bhag manu tui la muk pra, aro etu word toh aro ekbar hunibole mon ase. Last time te bi kobi koise, apni dimag te nai ena koise. This time toh try kuri sabi. Utu time te viral hua, photani kotha nohoi. Etu la toh beautiful idea ena ki ki koise na? Ekbar apni koi sabi. Viral hua toh. Etu kineka bonaise? Etu kunba manu tu naparibo. Kile mane photani kotha nohoi. Moi ke idea thaka. Beautiful idea ase de moi ke. Etu cha ase, viral hua. Etu ena cha ase, bhal para koi sabi na. Apni etia bhal para koise. Hoi. Etu time, etu te koa nai na kobi. Etu time te koa tu na, uniform. Nai, nai. Koa tu koi na, uniform thaka para alag na. Etu step, step nisina. Etu koa ase ro. Kobi na. Beautiful idea. Etu koa, etu koa. Kobi na. Etu chunga moi bona nisina kunba manu khan tu bonabole naparibo, moi hoa para hi para ase. Kile mane photani kotha nohoi, moi tu idea, sob lande, sob lande idea, beautiful idea ase moi ke. Etu cha ase.